dajcie, co tu jest. No, nikogo nic. A że tu straši. Kto tu może straszyć? A kto tu może straszyć? Witoście mi przyszli. A z witoście mi przyszli. Nikogo nic, tak to chodzi na bicyklu, a ніхто nic. Mordo, kto tam stoi do picia, hej? Mordo, kto tam idzie do білого, nie? O, mordo, kto? Ці пічу, море. Mordaku. Kosze, mori! Ja idę сюда, kada romali! Ty idę сюда, kada! Ty kokos! O, more, ty vole! Ty kokos! Moršak to ten holi, nie? Ty vole! More, ja nie idem, się boím, joj!